Mi canɛ thiaŋ mal dee lar ni wä. Mi canɛ thiaŋ dee lar ni wä lɔ tɛ thiaŋ kä Europe wanɛ. Cɛ mi cia nɛn yɛ kä thun lɛ la yɛ mir. Kä, sorry. Kä diɛ jɛn ɛ cäŋ dɛr ki run waŋ kä America kɛnɛ Canada. So diɛ da wɛr kä Africa kɛnɛ Asia kä Australia. So lar yɛ tɛth lɔc ki lar yɛ ner malä yɛn ɛ diaal la go̱o̱r kɛɛl kɛ nuɔr in kɔ̱kiɛn tin bi nɔmɔ wä liŋ in tam. Inɔ ɛn dämandun yɛɛr, cɛ ben walɛ kɛ cäŋ 4 kä pay 1. Ruɔ̱n 2026. Inɔnɔ. Ci lɔcdä tɛth kä kɛ nhiam dee kɔn lar i̱ apology yɛn nɛy tin kuɛ follow kä ɣöö ɛn cɛ te ni̱n da̱ŋ rɛw kan ben kä live. Cɛ puɔ̱nydɛ cɛ lɛ moc kɛ malaria. Cɛ lɛ te mäth wal. Inɔ. But mɛ te gua̱a̱th tɔt ɛ jek ɛn thia̱a̱n nɛmɛ. Ci jɔɔn ɣöö ci rɔɔdɛ jiɛc kɛ tin guic kä social media kɛ tin ŋäc kɔn ni wen te lät kɔn kɛ. Tin ca lat in päl mɛn mi ci kɔn lɔr. Inɔ, ya, jɛn cɛ ɣɔn kɛ kuay bright. Nu ti riɛk ɛn camera duŋ ri nɔmɔ. Ɛn welcome, welcome Sarah. Ɛn cɛ ben kä ɛ com mi tɔt bä. Bä go̱r ni bä lat generally, bä lat ni ti la jiay ɣöö kɛɛl kɛ nuɔr tin kɔ̱kiɛn. Kä ay ɣöö bä com alɔŋ, mɛn bi com do̱ di̱t thi̱n, ba ay ɣöö te kä ŋa̱t kä Greater Maiwut la Loŋ Cuk kɛnɛ ni tɔt dɔ̱ te kä Maiwut County. Inɔ. Duŋni ɣöö generally bɛ kɔn te riɛn bä lar ay ɣöö dɔ̱diɛn te gua̱a̱th mi ci rɛy lɔɔkä kɛ ni te kä Fangak kɛ ni te rɛy Betiɛw. Dee lar ɛn ɣöö ay ɣöö te rɛy lɔɔkä ni congratulation. Ci lɔcdä tɛth ki ci lɔc na tɛth kɛ mɛn cia lat. Inɔ. Ci lɔc na tɛth kɛ mɛn cia lat. So wiakɛ wä nhiam. Mɛn cia lat mi di̱i̱t kä ɛn ta̱mɛ ci nuɔɔri cikɛ jɔɔc ɛn ɣöö cikɛ anaa mɛni wi̱c muɔ̱ɔ̱n bä bɛ tekä ɣöö bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö bɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdan bɛ kä guic kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ta̱mɛ tekä ɣöö cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Nɛn jɛ ci gua̱a̱th tɔt kɔn nyoth thi̱n ba i̱ kulɛ luäk. Ɛn ɛ cuanɛ car dɔ̱ ti wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ bi na luäk ci mɛ ŋäc kɔn ɣöö mɛ kɔn ɣɔn ɔ ti mal latkɛ cɛ kɔn naŋ run ŋuan na kɔn kɛ kɛm ka lɛl kɛ ti ŋuan. Thilɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n thiec, thilɛ human right thiec, la kɔn gɔ̱r warɛga ca condemnation lat mi thil implementation kä thil action. So bi Kiir dɔl kɛ bɛ nyɔk ni ɛ lɛtni. Tɛmɛ jɔɔcɛ yɛn cop kä stage mɔ. Jɛn bi kula gaŋ bi kul luar kɛ nuɔɔri kɛnɛ dur kɛnɛ jur in kɔ̱kiɛn cäŋ kɛ jiɛk wä rɛy Junub Sudan. Kua i̱ ɣöö ci duŋ nuɔɔri kärɔ̱ mi lɛtni jɛn Junub Sudan kɛɛliw. So dee lar ɣöö kɔn gura dun ɣöö banɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö mɛn kua kɔn target ɛ jɛn ɣöö kɔn la buɔ̱m di tɔ̱. Kɛ kɔn la majority tɔ̱ thi̱n. Ɛn ɔnɔ canɛ rɔm thi̱n köö mi ci jɔɔc ba kɔn näk kɛ jɛ mɛn dɔ̱diɛn dee nyɔk lar. Dee lar ni te Maiwut kɛnɛ Loŋ Cuk, especially ji̱ Maiwut. Yɛn ji̱ Maiwut. Ɛmɛ dee bir kɛ jɛ yɛn cie mar te Maiwut kä kɔn. Ɛ kɔn ci thil mi bi kɔn lat kä ti diaal lat kɛ ti nuɔɔrä. So tin lat kɛ nuɔɔrä in ta̱mɛ kɛ tin lat kɛ kööb na ro̱diɛn gaŋ. Inɔ. Cɛ ŋi̱i̱dan ci kɔn te ɣöö dee na gaak kɛ kɛn bɛr tɔ̱ kɛ ta̱a̱ i̱dan i̱ ci kɛn kɔn dee nöŋ riɛk. Ci gaak cɛ ben cuɔ̱ŋ in dɛɛr ɛmɔ. So nɔmɔ cɛ duɔth wi̱i̱dan la kueth. Inɔ. Mɛ mi bɛr bä ci kuoth kɛ lɛ ben moc duundiɛn lɛl gaak ci duundiɛn cɛ wä pɛl ca wä ŋa̱c ɛ bäny lɛl kɛ te kɛɛl kɛ bäny in ta̱mɛ lat kɛn duundiɛn ci bäny ŋa̱c ɛn wä kɛ rɛɛbɔl. Kɛ jɛn wä kɔn ɛ kuiɛrɛ kɔn wä na te gɛ ro̱l buny ni wän. Mi ci jɔɔc ci kua ji̱ bunykä mɛn dɔ̱ŋ di ku lɔ nyɔk lɛr ni tekɛ Junub Sudan ko ni ti ko̱r bunykä nɔmɔ duni wä kɛn kɔn gaa jak te kɛɛl. Mɛn di lar yɛn ni tekɛ Maiwut. Ɛ wee yɛn go̱rɛ jɛ bia show up. Bia show up ala kum mi cɔal kum SPLM-IG cɛ fail ki kum Salva Kiir Mayardit cɛ fail. So ci jɔɔc ni wä ci dee ni cikɛ miɛr ci kɛn ŋa̱c ni wä nak ni kɛ baaŋ. Thilɛ yio̱w bi kɛn gul jek ca kɛ moc ɣöp kɛ many years run ŋuan la ka jiök ba yio̱w ŋun ba yio̱w ŋun la kaŋ ɛ gaat. Tämɛ jɔɔc ci gua̱a̱k ŋɔ̱ɔ̱ŋ kä jɛ ben ci kɛn go̱r ni ɣöö ci kumɛ Salva Kiir ca bi support anymore. Ci ja̱a̱ŋ ti la ja̱a̱ŋ wi̱i̱ni kɛ nɛɛkiɛn kɔ̱kiɛn ti raar kɛn ci te ji̱ Juba. So cikɛ ro̱diɛn woc thi̱n ca ŋa̱c ɛn ɣöö kua support ni baŋ mi thim ba jek thi̱n. Inɔ. Kua support ni baŋ mi bi nööŋ na puc at last. Kɔn president mɔ thilɛ mi bi lat kä country mi bi ja̱a̱ŋ kulɛ kap nhial ɛn ɣöö mëë cikɛ ruëëc i̱ cukɛ nɛmɛ lat inɛnɛ. Ci nyuuth ɣöö ci history ja̱a̱ni cɛ yar. So ci ja̱a̱ŋ ti pɛl cikɛ ro̱diɛn woc kɔr wut mi al Salva Kiir Mayardit ɛn täm. Ɛ ruac nak Western world, Ku kɛn ɛ kɛn mobilize kä Kiir a ca lɛ tëër ko̱r ɛn mɔɔr kä cɛ thil mi bɛ la̱t gulɛ go̱r ɔ bi country bɛ ba̱ny piny la zero. Ɛ ci nyiŋ diaal cikɛ thuɔ̱k kä cɛ na näk. Bɛ rɔ yo̱ bar gua̱a̱ bar rɔ thi̱n kɛn li̱w bɛ cu li̱w mi ci dɔŋ di ben. So köö nɔnɔ ca bi support köö thim banɛ jiäk thi̱n la benefit. Kä kuäär la thuk. Inɔ. Ɛ nyɔk yɛr ni story dan kɔn ja̱ köö bi kɔn ji̱ tɛr kä dör Junub Sudan diaal tin kɔ̱kiɛn jɛn 103. Ci nɛy ti ŋuan pɛl pɛl ci kɛn raar nɔnɔ. Ci na cop kä Salva Kiir na rɔ mobilize kä thilɛ nɛy ti bi Salva Kiir bi support. Inɔ. Kɛn gua̱th da̱r ɔ tɔ̱ mi cikɛ jɔɔc ɛn ɣöö cikɛ fɛn ci ja̱a̱ŋ cikɛ rɔ woc kɛn ŋa̱c ɛmɛn gut kɛn la̱t jiäkä ci politician kiɛ rɔ woc kiɛ supporter Salva Kiir ci nɛy ti ŋuan rɔ gua̱th thi̱n. Kä ci dee cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö la̱t kɛ ni ɛ baaŋ nakä baaŋ kä thilɛ mi ka̱m ɣä. Ɛ cäŋ ca yɛ näk bä thil i̱ death insurance mi ka̱m ɣä ciɛ mɔɔri. So ci jɔɔc ɛn ɣöö Salva Kiir yɛ fail mɛn bɛ kulɛ ŋäc ɣöö la country ɛn ɣöö bi tekɛ power. Power ci ji̱n raan kä rɔaadu kɛ citizen i̱ wec. Mi ca duɔl lo̱k i̱ ca i̱ lo̱k thilɛ mi dee luaŋ alɛni. Dee gaŋ ni puɔ̱ny tëëkdu la lɛ lim ni ɣän a palɛ cua näk. Mi ci jɔɔc ci Kuoth kɔn moc kɛ jɛn kuiɛl mɔ kɔn jiay ɣöö. So canɛ lɛt ɛ bum. Canɛ rieny bum kä canɛ time canɛ manage. Ala gua̱a̱ bɛr cɛ la naŋ. Kä rieny dan kɛ rɔ bum ɣöö mi cɛ tuɔɔk rɛy lɔɔk ci mɛ cɛ tuɔɔk. Kɔn Gaa-jaak tëë kɔn i̱ te nyuurkä. So go̱o̱rɛ jɛ banɛ go̱o̱rɛ ni ɣöö bɛ te nɛy bi rɔ mobilize ba nɛy te Pagak ba jiök ba tuk ba jiök wuɔc rɔɔdun. Mi nhɔk kɛn ɣöö bikɛ ko̱r tɛr ko̱r mi thilɛ kɛ yio̱w thi̱n bikɛ nyieny kɛ na ba kɛ näk ɛ wanɔ. Inɔ ko̱ ba go̱rɛ jɛ kɛn Gaa-jaak diaal te gua̱a̱m ɔ. Kɛ nɛy tɔt dɔ̱ ci ben ɛ gua̱a̱m i̱ kä Nathɛr. Kɛ ji̱ Nathɛr te diɛn ɛ kuak. Kɛn lo̱k kɛn ɛ bi kɛn ŋa̱c i̱ lat ɛ a lat ɛ di̱i̱ni guänh diaal te lat kɛ thia̱a̱p la ko̱r ɛ tɛɛr kɛ mɛth bikɛ rɔ bar bikɛ mɛc ba̱ny piny ɣöö lat kɛ ni ɣöö kuma ɛ Salva Kiir wuɔckɛ ba kuäär diɛn nööŋ bi na ben tëk. Kɛn bikɛ ro̱o̱diɛn woc ba title ba gɛr. So bi jɔɔc bi ko̱r bɛ cu jal kɛɛl ala ko̱r a ca nyɔk päl kui̱ kɛɛl. Ko̱ mɛn tho̱o̱ŋ kɔn ɣöö mi ɛ tuɔɔk gua̱a̱m bi nɛy ti bet. A jiɛn ëë ku Gaa-jiök lɛ thuk kɛ näk. Kä thil mi ca bi na cip kɛ yieen kɛn kärɔ bi lɔw bi di̱i̱n in Gaa-jaak. Tɛ mi ɛl tuɔɔk rɛy lɔɔkä go̱o̱r jɛ dee yɛn a gam yɛn Gaa-jaak. Inɔnɔ dee tɛm mi dee yɛn inyuɔth. IO pa̱ny kä gua̱a̱r danɔ ma ŋa̱c ɛ gua̱a̱n tëë thi̱n cikɛ jiɛɛn IO cɛ thil. IO kɛ li̱w cɛ jiɛɛn jakä both. Kɛ ŋäc kɔn gua̱n thi̱n tɛn ɛ kɔn thi̱n mi ji̱ raan IO ŋi̱i̱c jɛ IO in te rɛy Gaa-jaak ja̱a̱nikä. IO in te rɛy Gaa-jaak jakä both. Nɛy tëë tɔt i̱ duɔth tëë kua IO support la ɣa̱a̱l thil te diɛn mac. So kɛn i̱ a joc jɔc jɛ kɔc ca joc ci tha̱a̱ŋdiɛn i̱ wä lar ni tha̱a̱ŋdiɛn cikɛ rɔ mat kä jɛ kɔ warda. Kɛ cikɛ thil power ci dee jɛ dan i̱ kool rɔm la gua̱n di̱i̱t i̱ te thi̱n la general. Ci jiɛɛn kɛ nɛɛkɛ cikɛ wä both. Thil kɛn kɛ luny jɔk. So jɔc ci nɛy ti la na ca lɔ joc ɛ ŋa̱t duni ɣöö kɛn na bikɛ rɔ mobilize ram la gat nuɔɔr ram kä te rɛy dec kɛ. Kä ŋäc ɛ ŋɔak ŋäc ɛ jɛ nuɔɔr ɛ puc cɛ bi jal kɛɛl kɛ jɛn kɛn ja̱a̱ŋ ti bi rɔ bar te cɛŋ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ bä ɛn tämɛ cikɛ rɛɛt. Bɛ te nɛ Salva Kiir bi rɔ bar dɔɔr tin ci raan bi tekä Junub Sudan mi wa Junub Sudan kɛpɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ nɛy tin pɛl tin bi mal mir tin bi raar mal bi raan cak mal go̱o̱r ɛ gua̱a̱th mi dee ben kɛ jɛ kä kum mi ji̱ di̱t ɛmɛ. Ɣöö bikɛ ro̱o̱diɛn bi na jɔɔc rɛydiɛn. Ti tik. Bia go̱r ɛn ɣöö bia rɔ ri̱t, bia tik nɛn kɔn bia guic. Bia guic. Ɛn tëëkɛ riɛn mi ciɛ disappoint mi bä nyɔk lɛr yɛ bä in jiay ɣöö kä dɔ̱ canɛ jek. Tin tɛɛr ko̱r. Ala wur yali Makuei Lueth ca thiec, Michael Makuei Lueth. Ca thiec ɛ journalist mi ci wäk ɛ jɛ. Cɛ jiök ni ɣöö ji̱n, ɛn tämɛ mɛ ci security ku jiɛɛk nɛ mɛ ca rɛy lɔ ya kɛp kɛ gua̱a̱t tɔt. Inɔ kä jɛn a wee mi tuɔɔk rɛy bɛ tiɛɛk kä dɔ̱ bɛ tuɔɔk Fangak. So ŋu car mɔ kɛ kui̱ nɔmɔ kɛ. Thiec jɛ has ram mi tekä parliament. Mi la minister kualɛ thiec journalist go̱o̱r kɛ carɛ. Cu dɔl raan ji̱ a thil duɔ̱ɔ̱r thil ŋu mi te thi̱n. Ɛ baŋ baŋ nɔ mi la nuɔɔrɛ jɛ ca pa̱a̱th. Cɛ bi succeed. Inɔ bi kɛn lat pa̱ny ɛn cɛ ben kɛ jiök bä thia̱kɛ mi wa yio̱w thop wa yio̱w dääkɛ bikɛ bɛ riaw ba baŋ bikɛ loc jɔk. La yio̱w. Latdɛ jɛ ruac ɛmɔ te lel gat kuɔth kudɛ. Te wut yal ŋa̱t ɛmɔ pa̱a̱r kuɔl te thi̱n. Te wut yal ŋa̱t ɛmɔ tekɛ thi̱n köö ɛn gua̱a̱r lat jɛ thi̱n ɔ. Ɛ cäŋ kuɔth ɛ wä lat gua̱a̱r ɛmɔ latdɛ jɛ thi̱n. Guic kɛn TV, guic kɛn television ɛn ɣöö ca nɔmɔ ca loc jɛ di. Inɔ politician kɔn diaal nuɔ̱ɔ̱r tekɛ thi̱n. Kä kɛ nɛy ti kua ku riet ɛmɔ kueth ɛmɔ ku lo̱ ben jɔkdiɛn ni mi a lat nuɔ̱ɔ̱ri lat yio̱w wi̱i̱ a da̱k. So nɔmɔ kualɛ tiɛm yɛ kä bia rɔm ɔ bum. Ala mi cia päl mi cin dun ɛmɔ. Mi ca i̱ moc yio̱w kɛ yio̱w thil kɛ puɔth mi dee kɛn jiök lɛl nɛ mɛ ci nɛ i̱ ka̱n. Yio̱w kɛ favor. Mi ca ka̱m i̱ cikɛ cop ka ka̱n simply bikɛ lɛl mi dɔ̱diɛn kɔk kɛ mɛc kɛn kä mi kɛ dec bi ka̱m dec. Kɛ ŋi̱i̱c jɛ mɛn tɛɛri. Ɛ mi bi jek bi wä cam kä bi gat jɛ wä cam. Kä bi Nuäär diaal bi ka free kɛ ciöt ji̱ ram kɛl la Brigadier General naŋ na ko̱o̱r. So nɔmɔ riɛt mɔ bia ti̱i̱t ɛ gɔaa. Mi wä raan yio̱w nhɔk ɛ bɛ ko̱r däk. Bi ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö bi ja̱a̱ŋ bi kɔn kueth ni kueth mɛ kueth kɛn kɔn kɛ jɛ mɔ ba wä nyɔk kueth ni cɛ mɛ kueth kɛ gaat. Ko̱n ɣöö lat kɛ nɔmɔ kä tekɛ Junub Sudan ram mi tekɛ parliament kɛ kɛɛl kueth kɛ ni kɛ. Ko̱ kɛ la Nuäär tin la duundiɛn däk ɔ mi ca wä moc yio̱w. Ɛnɔ. So cua go̱r ni ɣöö bi kueth mɔ bɛ exist. Banɛ ko̱r banɛ dhil tɛr. Bia dhil tɛr ni kɛ ta̱a̱n cia rial ɣɛ jɛ kä bi Kuoth bɛ luäk ko̱ dɔ̱ cɛ moc dɔ̱ jɛn chance dun ni Kuoth ŋun kä bi South Sudan bi dundä min jiɛ kuɔm piny ni wän bɛ jɔɔc dee ba ŋa̱c citizen ni kɛ diaal. Mɛn mɛ dɔ̱ mi ko̱r thiakɔ kɛ Jubɛ bi Salva Kiir kɛ nɛɛk ti tɔɔt in jäl kɛ kɛɛl bikɛ ro̱diɛn bal. Bi kum bɛ fail ba Junub Sudan ba gɛr ba development ni nööŋ bi nɛɛ diaal bikɛ luar thin. Ɛnɔ. Yɛn cuɔm rɔɔdun gɔaa, especially yɛn nɛy tin la kua̱r diecni. Kɛ ɣöö kɛn in ba köök tɔ. Mɛn dɔ̱diɛn wee caap, wee yɛn caap bä ba ɣɔn ɣöö ba yɛ kɔk. Ba yɛ köök kɛ yio̱w, kɛ ɣöö bia rɔ kulɛ riɛt diec a ɣöö, kɛ ɣöö bia yiëth kɛ jɛ. Ɛ nyɔk, mi wee kɛn nɔ bikɛ mɛn dɔ̱diɛn bi kɛn lat cɛ mɛ la kɔn, kɛn na näk cɛ mɛn cikɛ na näk rɛy lɔɔk. Bi kɛn lɛ la condition kɛ ɣöö ba caap nakä, bi caap kulɛ jiɛn ku kɛn a ɣöö lɔ bɛl nakä nɛ kɛ duundu. Ɛ kac. Yɛn caap ca näk nak yi kä yɛn Nuɔɔrä kä ca lar ni ba population Nuɔɔrä reduce. Kan lar ba population a yi ɣöö ba reduce. Lar ni population Nuɔɔrä Salva Kiir Mayardit. Salva Kiir Mayardit la kumɛ 91 la lat mɔ. Revenge lat ba 91 ba revenge. 91 cikɛ ji̱ a yi ɣöö tëë yiëëth kɛ ja̱a̱ŋ. So yiëëth kɛ la ji̱ SPLM kɛn diaal mëëdan. Inɔ. 91 cɛ bi naŋ kä ɣöö kɛ Nuɔɔrä yiëëth kɛ ja̱a̱ŋ tɔ. La tribal conflict. Kɛ ciaŋ i̱ jiɛk i̱ kua lo̱k i̱ lät kä na jiɛk ji̱. Ɛ kɛn i̱ yɛ nak kä nyuɔr cua respond. Mi na respond kɛ lia̱a̱ i̱ näk kɛn na ku na rɛ defend. So ni i̱ lia̱a̱ i̱ di̱t ɛ ko̱o̱k i̱ ji̱ dui̱r kä ɛ kɛn i̱ ca kɛ näk. Mi nyuɔ̱n ɣöö nɛmɛ yɛn caap kapɛ jɛ gɔaa kɛ ro̱o̱dun. Inɔ. Mi cɛ jɔɔc ɛn ɣöö kuay ɣöö cɛ jiök ɛn ɣöö ram mi go̱o̱r ɣöö bi ko̱r tɛɛr bɛ ko̱r tɛɛr la dic bɛ cu jal la ko̱r mi te nizam. Ko̱r mi te nizam ko̱r mi jɔɔc mi a rɛy käp ci naar bi woc thi̱n. Ba cɛn rɛy a käp. Inɔ. Ɛn ram mi cap kɛɛliw mi go̱o̱r ɣöö bi tekɛ history mi gɔaa kä bi Nuɛɛr luäk a wä bɛ jal la dic bi jal kɛ ka̱kä ti kɛ macdu. Ɛ jɛn bi kula benefit ɔ bä cäŋ ca wec käp. Ci dun ci bi lɛ wä lan rɔɔd bi cu jal ram mi te mëëdan kɛ struggle. Ku ji̱n ɛ gɔ̱r ku ɛ gɔ̱r rɔ pälɛ dee bi wä te kɛ duɔɔp mɛ gɔ̱r ɔ kɛ qualification du bi wä lɛt. Kɛn go̱r ɔ bi te dee kɛ bi rɛ mɛ rɛny dee kɛ la ti kɛ history. Ɛnɔ. Nɛy ti kɔ̱kiɛn in te la caap tin dɔ̱ ci raan go̱r ɛn ɣöö wëë dee kɛ ti bi duɔth dee wec tɔ. Mi ca ɛ la bök i̱ köö ca i̱ ɣöö in te gua̱a̱dun i̱ cɛ ko̱r tɛɛrɛ ko̱r luaŋ cɛ rëë nhial ben cɛ bɛ a i̱ ɣöö päl bɛ ɣöö böŋ gua̱a̱n te gaat thi̱n. The same thing bia lat bia jiɛɛn bia ɣa̱l ja̱a̱n te thiëëk yɛ tɔ bia kä ma̱a̱k bia gaatkiɛn näk kɛnɛ mɛnkiɛn mɛ gɔaa mɔ bikɛ jiɛɛn bikɛ Salva Kiir jiö mɛn lät tekɛ nhial jiɛɛk yieen kɛ ground force yɛn ɛ dic päl ɣa̱li. Kɛ mi wi̱i̱ ɣa̱l wä näk revenge bɛ ben kɛnɛ kɔn ɣa̱l ɛ ti. So jɛn banɛ cuuc kɔn diaal ba thuɔ̱k lat. Bi nɛ diaal thuɔ̱k lat ba Salva Kiir ba jiök i̱ mɛn lät yɛ mi jiɛ. Ɛnɔ. Mi wä dundan wi̱i̱ a ko̱r kɛ dec go̱r kɛ ni dec. Nɛy ti caap kɛɛl kɛ dec SPLM-IO. Kä wëë mi bäk gua̱a̱ mi kɛ nhial a wä bäk ni gaat kɛnɛ mɛn. So thilɛ mi canɛ lat. So kɛn dup rɛw tɔ̱ strategy in da̱ŋ rɛw go̱o̱rɛ jɛ bakɛ lat ji̱ Equatoria kä bakɛ lat Nuɔɔrä. Inɔ mi cɛ Nuɔɔrä wi̱i̱ a bäkɛ la cɛ gua̱a̱r dee kɛ päl wëë bäk ni caap bi caap rɔ bikɛ jiɛn bikɛ rɔ moc ŋuɛn ti kam mut kɛ wäär bikɛ wä wec kɛl kɛn jɛ kɛ ja̱a̱ŋ bɛ thiek ɛn ja̱a̱ŋ thiek kɛ yɛmɔ ba nak piny ba gaar tɔ̱ kɛn mɛn ba col thi̱n. Bi ji̱ kɛ bikɛ jiɛn bikɛ wä complain kä Salva Kiir Mayardit. Kɛ jɛ nööŋ duɔ̱ɔ̱rɔ kɛ ja̱a̱ŋ. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö kɛn kɛ ja̱a̱ŋ kɛn diaal. Ɛn ram mi ci rɔɔdɛ woc kä ko̱r mi tɛɛr ko̱r ɛ kɔn kɛɛl ɛ ma yɔt ɛ jɛn ba cɔl ɔ ram mɔ lɛt ni kumɛ Junub Sudan. Ay ɣöö lɛt ɛ la duŋ Junub Sudan kɛɛliw ci ma Nuɔɔrä. But gua̱a̱ mi Salva Kiir Mayardit lɛt ɛ la ja̱ŋ mi go̱o̱r ɣöö näk ni Nuɔɔrä. Ɛ jɛn kuny nyiŋ ay ɣöö diaal ko̱o̱l ɣöö näk gaat Nuɔɔrä mɔ kɛn mɛn kiɛn. Ɛn ɛ ko̱n ɔ Go̱o̱rɛ strategic plan mi gɔaa. Go̱o̱rɛ jɛ bia yio̱w bia tit. Go̱o̱rɛ jɛ bia ɣa̱l bi kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö gua̱n tɛɛr ɛŋa. Ci gua̱n tɛɛr a IO. Salva Kiir Mayardit mi tëëkɛ development lät ɛmɔ. Tëëkɛ run di wi̱i̱ kɔam. A wal tëë run 13. Kä ɛ cäŋ ni ŋa̱t ɛ cäŋ ni cɛr kan la plastic ni a lät cɛr ka pistol diɛ kä nɛn lat kä Junub Sudan mi cɛ nööŋ. Mi nyuun ɣöö development dee a ben nɛy thilɛ development ɛn kɛl Salva Kiir bee la tuun bi Nuɔɔr bɛ näk. Bɛ kɛ thuk jɛ la lat ɛn lät ɛmɔ. Inɔ mɛn ɛmɔ dee Sudan ŋɔaŋ ɔ bi na ba ni puɔ̱ny capital city kä daa duel ya̱n kɛ liw dee ni kɛ tɛc diɛt. Kɛ thuɔ̱k ŋɔak kɛ dee Israel ni bä dee kɛ foreigner kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö ben wär nak yio̱wkiɛn. Ɛŋu ci kul duɔth ji̱ South Sudan tamɛ kɛn diaal cikɛ a liɛm ti duŋdiɛ liɛm. Kudu nath puec kömi ji̱n wi̱i̱ ji̱n kuäär di̱t wi̱i̱ nyuur wi̱i̱ car kɛ tuɔk wi̱i̱ na lim dee duɔp. So dɔ̱ dee ciöt dee jiɛk mɛn dɔ̱diɛn ba ɣöö ŋi̱i̱c jɛ thil ram dee wä lim dee moc duɔ̱ɔ̱r. Köö nɛ diaal cuc kɛ. Kä ɛŋu cuc kɛ na daa thil kuak ni. South Sudan mi pay cɔ mëë rɔ̱ŋ yio̱w thi̱n nikɛ ni̱n tëë pay independent jek. Mëë rɔ̱ŋ yio̱w. Mëë jɔɔc ɛl raan jiɛn kä America wanɛ mi wä South Sudan. Ki jiɛn kä Western world ca i̱ kɔŋ cɛ kööŋ kɔŋ ji̱ kä Ethiopia rol buny. Nyuuri la gual cak köök ni ji̱ ŋɔak. Ba te ram mi ko̱k ni puɔ̱nydu ŋɔak go̱o̱rɛ kɔŋ bi maath kɔŋ go̱o̱rɛ ŋu bi na nɛ inyuur kut ba nyuɔɔr jal ɛn ci na nyuur dhɔr. Thilɛ mi go̱o̱rɛ ɣä ji̱. Ɛ ɣöö tekɛ kuak ni. Inɔ kuakiɛn mɛ ni ŋa̱t di ram mi bä kä South Sudan mëëdan mi ben kä Ethiopia la ben moc ɛn na. So dee kuak rɔ dee wen ni cikɛ thuuk kɛ cɛ car bɛ kɛ näk nuɔɔrä. Lo̱k ɛ lat kɛ development wec mɛ mi kuak thuuk ɛ tet kädɛ ci wec ɛ can ji̱ ka liɛm. Thilɛ step dɔ̱ŋ mi dee na naŋ thi̱n gɛɛr ɣöö naŋ ni na kä liɛm ɛ bi na thuuk ɛ liak ɛ buɔth. Duŋni ɣöö ja̱ŋ mi go̱o̱r ɣöö bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö cɛ rɔ woc kä Salva Kiir Mayardit bɛ mac dhil yɔt. Mi kɛn ɛ mac yɔt bɛ Salva Kiir lueek ji̱n kɛ ɣöö yieen ji̱n kɛ dec cu gat nyɔk ɛ bäk ɛ nuɔɔrä kɛ ɣöö ba gaat kɛ ben ɛ nakä. Jɛn mɛn bi gɔaa. Inɔ banɛ dhil lat la jɛn gɔaa lɔ̱ŋ ni ɣöö ko̱r a te thi̱n. A ci thuk, a thuk ci Junub Sudan i̱ pɛn. Ci Salva Kiir ɔ bar. Nɔmɔ dee lar yɛ ni ɣöö yɛn cuɔm rɔ, yɛn general tin cä guic tin ruac yɛn a gɔaa lɔ̱ŋ la wuni. Cuɔm rɔ kä tiɛt yio̱w, tiɛt yio̱w yɛn caap. Tiɛt tiath kä nɛ kɔn ti gɔaa mi kɛ ɣöö jɛ la latdiɛn. Tämɛ kɛ ɣöö jɔɔc cikɛ thil mi wä thil nɛy ti tiath kɛn kɛ. Ba yio̱o̱kiɛn ba kɛ, ba ka̱p cuɔ̱ŋ. Mɛn dɔ̱diɛn tëë nɛy ti bi kɔn kɛ ti̱i̱t ɛ gɔaa. Especially kɔn Gaa-jaak. Kɔn i̱ kɔn jiɛɛŋ tɛk ram yiër kɔn tämɛ ɛ Lo̱l Gatkuɔth. Lo̱l Gatkuɔth bɛ i̱ yar ji̱ ram kɛ la dämanɔ. Kä bɛ kɔn yar kɔn Gaa-jaak diaal. Kä bɛ wä entire Nuɔɔr community. Bɛ Nuɔɔr diaal bɛ kɛ yar. Bɛ Nuɔɔr diaal yar. Kɛ ɣöö tämɛ lar jɛ Gaa-jaak ca ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ Lo̱l Gatkuɔth. Liak rɔ jɛ bä guam mi jɛn Gaa-jaak ti kɛn bä ko̱r mɛ bä ko̱r thuɔ̱k cɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. La kɛ nɛɛkɛ liŋ kɛ ruacdä. Kä ram mi kualɛ ɣä kɔk ni ɛ ja̱a̱ŋ. Mɛ kɔk jɛ mɔ tämɛ yio̱o̱k diaal tɔ cɛ yio̱o̱k ti kɔk jɛ tɔ cɛ mɛ moc Gaa-jaak diaal thi̱n tämɛ. Ɛ cäŋ ni dhɔriɛn dee ram cu jek thi̱n bä mi thil duɔ̱ɔ̱r. Cɛ luaŋ ɛ muɔc. So i̱ camɔ ni kɛ la puɔ̱nydɛ kɛnɛ gaatkɛ. Kä bɛ na ben yarä kɛ tëë nɛy rɛy ka̱p cuɔ̱ŋ cua ɣä ko̱o̱r kɛ yɛn ciɛ maarɛ. So ɛ kac. Ɛ kac. Kɛn canɛ kɛ moc puec ɛ kɛ fail. Ɛ kɛ fail. Gua̱a̱ bi kɛ ko̱o̱r thi̱n ɛ cɛɛŋ kɛl ca South Sudan kɛ bɛ nuɔ̱r ko̱o̱r diɛw jɛ. Tëë nɛy rɛy a wä päläkä. Kɛn kɔn nuɔ̱r. Lo̱l Gatkuɔth ka̱r ŋa̱c ba päläkä ɛ dicni. Wut ca lur ɛ ikɔŋ kɔŋ ka̱r ŋa̱c ba päläkä. Gat ro̱th mac. Päläkä dee diɛ bɛ buɔ̱m. So nɛy tɔ̱ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ti nuɔ̱ɔ̱r naŋ mëëdan kä ŋot thi̱n in ta̱mɛ dɔl kä na. Diɛ jɛ mi kum succeed. Ɛn bi raan mɛn gɔaa kɛ ɣöö cikɛ rɔ moc dho̱r kä Western world bi raan cu li̱w ni wi̱ni ba nööŋ ni yikɛ sanduk la wa kuɔny ni jɛ. But ci bi nyuur nyɔk South Sudan bi nyuur guäthɛ nɛ dɔl tɔ̱ thi̱n. Kä thil mi bi lat nhiam nuɔ̱ɔ̱r bi nuɔ̱ɔ̱r ji̱ nhɔk ni gua̱a̱ ti thi̱n gua̱a̱ Western world bi wä te thi̱n. Duundɛ a jal la jɛl ji̱n kam juɔɔr kɔ̱kiɛn ci bi nyuur gua̱a̱ ti nuɔ̱ɔ̱r thi̱n kɛ duɔl bi ruac kɛ na ba ruac liŋ. Inɔ kɛ cikɛ kɔn ɛ kɛn nä kɔn. Nä kɛn kɔn kä dɔl kɛn kɔn. Nööŋ kɛn kɔn kueth di̱t kä nɛy ti thil luɔt ti cɔal i̱ ja̱a̱ŋ. Cɛ mɛ kuan a kueth ɔma kueth lueth wa mi la nuɔrɛ ca pa̱a̱th ɛ kɛn ci duundiɛn pa̱a̱th. Kɛ ca dhɔl. Ca na dhɔl ɛ. La ci ku la title mi jɔɔc ci kɔn nɛy ti jiɛk tin jiɛk kɛn ji̱ nuɔrɛ kɛn kɔn wul naŋ nhiam tɔ. Ci jiɛkdan ku lo̱ jɔɔc kɛ ci jiɛk kɔn diaal kä ti nɛy ti gɔw thi̱n. Inɔ. La yɛn bia lɛr ɛ bum kä bi gat i̱ bia ja fail kɛ wal ci raan tɔ̱ bi nyɔk döl i̱ dɔl nuɔɔrä i̱ kiɛ jek rial i̱ kɛ jɔk nuɔɔrä. Raan yio̱w dhil jek ni kɛ gua̱a̱r ɛn wëë yio̱w jek thi̱n bikɛ ben Western world bikɛ bi lɛt thi̱n la cleaner. Ɛnɔ. Bi kɛn ben jek ɛn jiɛ duɔɔr. Ɛnɔ. Nɔmɔ dee lat yɛn wä yɛn cuɔmɔ rɔ. Kä ko̱r a wä wä nhiam. Ka ca päl kui̱ kɛl. Yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn ti go̱o̱ri jɛ bia guäthkun bia kɛ la fret. Ko̱r bɛ cu wä nhiam la jälɛ kɛɛl cɛ bi lɛ fail. Jɛ nɔmɔ dee lat yɛ mɔ. Bia te mal, bye bye.